Hinkhe bahai tongbai khajani takhuk tei bukhuksong, kha khaio norok jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe phaidi chwng tini khoroksa takhukni love story no khwnalaianw, bini kubui hamjakmani kothoma. O takhuk bai o bukhukni mung hinkhe ang share khlailiya, tamni hinkhe borok ano share ta khaidi hwnwi sao, hinkhe ang share khlailiya. O takhukni kami hinkhe Kumarghat, bukhukni kami hinkhe Durga Chungmani. Borok bahai khe relationship wnglaikha tei borok bahai khe kaklaikha, abono twiwi kisa chwng tini khwnalaianw. O takhuk puila obono bini first ni hamjakmani, bo wrong number no kok sakha. Wrong number kok salaimani yagulo twrwk twrwk khe o bwrwino o takhuk poito chawi hamjakmani phaisingo twrwk twrwk khe habwi thangkha. O takhuk o bwrwino hamjagwi tongphano sarakya wngwi tongo, tamni hinkhe sakhai ba tamo jani hinno. O takhukni hamjakmano accept de khaino khaiya hwnwi bo puila o sarakya wngwi tongo. Haikheno kok sate sate 3 month hairok wngwi thangkha. 3 month hai wngwi thangmani yagulo hinkhe o takhuk tongwi manjakliya, sawi ma rikha o bukhukno, "Ang nono hamjago, nwngle ano hade hamjak?" hwnwi. Hinkhe o bukhukbo aphuru hinkhe gosiwino rikha, "Ao, angbo hamjago," hwnwi. O bukhuk o takhukni hamjakmano gosiwi accept khaiwi namani bagwi o takhuk belaino tongthokjakha, belaino khuchi wngjakha, tamni hinkhe life ni first time hamjakma. Hinkhe aphuruni simino borok twrwk twrwk khe relationship o tongnani chenglaikha. Relationship o tongte tongte phiyaba o takhukni hamjakmani success wngliya, kupulung wngliya, tamni hinkhe o bukhuk o takhukno logi riwi manliya. O bukhuk o takhukno twrwk twrwk khe poknani phaisingo thang paikha. O takhuk uansugwi maya je o bukhuk o takhukno hai khlaiwi kwlangano hwnwi, bwkha swbaiwi kwlangano hwnwi, tekto riwi kwlangano hwnwi uansugwi maya je o takhuk. O takhuk belaino uanajakjak, tamni hinkhe aswk hamjagwi relationship puilani hamjakmani wngwi tonglaimani yakarwi thangjaknani hinkhe bwkhao belaino tekto nangnai no bile. O takhukni call rokbo tisaliya, haikhe bo bai kok rokbo sanani nailiya, SMS rokbo reply riliya, hinkhe o takhuk belaino uanajagwi tongo, tamo alka chwla rok de manwi thangkha hwnwi. O takhuk tabukbo muitu manjagwino tongo o bukhukno, sal brum brum, hor brum brum muitu mang manjagwi tongo. Yorwi tongo o takhukni mokolni muktwi, bwkha phatiwi mokolni muktwi belaino yorwi tongo o bukhukni bagwi. O bukhukle o takhukno kisa phano uansugwi se nailiya. Ao, tamole muktwi yorya tongsinai, logini borok se yakarwi thangnani hinkhe. Takhuk o bukhukno aswk kheno poito chawi langmani logisong khainani hinwi chaitogwi uansugwi imang nugwi tongmani, o imang se bai thangnani hinkha hinkhe tamni mokolni muktwi le yorya tongsinai ba? O takhukni mokolni muktwi le sairik sal kwchangni jorao o takhuk belaino muitu manjago o bukhukno. O takhuk o bukhukno aswk kheno koikha SMS rok khaiwi, o bukhuk bini SMS no reply phano riya. Haikhe o takhuk taibo tekto nangjago bwkhao. Ao, je sago kwlainai bo saimano, hamjakma himani kisani kokya. O takhuk o bukhukno mungsa chaya khaimani kwrwi twtwi phano haikhe doka riwi kwlangjakna nangkha. Ao, tai tamle khaisinai ba? Kopal se hamya hinkhe ba, kopal se chaya hinkhe ba, motwino ma wngsinai no bile. Langma bai Kwrwngjak YouTube channel ni ang Omol, hinkhe bayarok video no bahai nangjakha, comment box o thangwi comment khai sadi. Hinkhe saboni chaya kwlaikha, o takhukni do chaya wngkha na bukhukni do chaya wngkha, abo norok comment box o comment khai sawi mano. Video no chajagwi tongo hinkhe like, share khainani ta pokdi. Teibo motivation video tei love story video rokno nai tongnani muchungkha hinkhe please ani o channel no subscribe khaiwi bell icon no sinwi all o press khai rwnani ta pokdi. Tamo khe ang jephuru video kwtal kwtal dao jotoni sai swkang nini orono sogwina twi. Hinkhe bayarok video tinini bagwi mosukno, norokbo jotono kaham kwrwngno tongdi, jotonono hambai.